सामु पाइखा bo bin samung thangka kun kari kha samung saya kut paikha ba ke dibor jora thona bo musumya tam khaina cha mun bage ang kaisa wan suka dibor jora wo gulab jamun swnamnai and no be share khlainai recipe nong nai tong ne cha ang bo se gereng ya je ekdom pura dukani haisina mono ta bo cha drop mo ke norok nai tong di chaya sak ani gulab jamun swnamani Gulap Jamun Swnam bagi angro o cup no use khlainai 2 third cup ke o cup no ang 3 cup te half cup angro dud bo use khlainai second ang karai no bok sawoi suji no yogi nagranai Hanke suji no kaham ke yogi bono golden color khlainai golden color angkha hanke jongoro 3 cup te half cup khlaiai dud ranai dud rebai maya golobo kaham ke kolema tongnai tangai hinke budul budul angyatui haike suji no keran khlai ma songnai tai kaisa manio kachang na bagui toni renai suji kachang sani angoro syrup ni bagai ready khlainai syrup ni bagai angoro naka o cup nga 240 ml aro ang chini naka 1 cup tei angoro tei renai 1.5 cup Chini golia sak oro koli tongna rangnai tangai hingkangke karayo syrup yatui chini goli bai khatai ani syrup ready ingkha tago bono kachangna bagai ang toni wedinai syrup kachang sani ang suji no kaham ke mix khlainanai mix khlaina bagai angoro yago thok phulina kha noro gi yakha ba thok je sapano kaisa phulinai mano angoro 10 taka damni dud powder no mix khalai renai kaham ke mix khaibe mani yagolo ang tabu gulab jamun ni bage shape renai gulab jamun ni shape rena bage angoro yago thok phulina ka nor gi yakha ba jasa kono phulina mano inke ang round shape khlainai norok kolok yakha ba round shape jasa kono khlai mano ang tenioro round shape khlainai round shape khaipa no chikon ke khlai di eba kola ke khaipa no chikon ke khlai di tangai hingkang ke syrup remani ya golo hangkai no bo phuli oi thango bon bagi tabuk ang suji no sernai suji no thogo khikalai mani yagulo terek kolima tongnai tangai hingke khaksa digi kham yangnai suji kachak khangke kari oina di tabuk ango bono kichak kachang renai kachang mani yagulo ang syrup rebai kisisa koli ridi tangai hingke joto digi no nangna babe syrup koli rebai आधा घंटा खलबि तनि रेडी आधा घंटा खलबि तनि मानि यागुलो नरम नुगुइ मानखाना चीनी गुलाब जामुन फुलि ओइ थांका हिंके चीनी गुलाब जामुन रेडी सर्व खलायना बागै नरम नुगुइ मानखाना बिसक सफ्ट ओंखा चीनी गुलाब जामुन नरबो अमा हाइके नगो संगै ट्राई खलायनायदि एन्ड कमेन्ट खलाय सादि बाहाय ओंखा Banyak kan lagi deh. Bo, gulab jamun swnam ya. Kala jamun sih. Gulab jamun. Kala. Brown. Kala ya. Sawo
Kau tes kan yang kena bahaya kan? Pasti benar pas sama sagle kok. टेस्टी है बंदी में दम है. Hambai.